Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 80, parti 3, splikashon. Israel ta e pueblo skohí pa Dios i e pueblo ta pidi Dios komo nan wardador pa duna nan honor bèk. Israel tabata un pueblo ku un reino. E promé rei tabata ta Saul, e di dos rei David i e di tres rei tabata Salomon, yu di David, i e di kuater rei tabata ta Reboam, ku ta yu di Salomon. Bou di su reinado, reino di Israel a splits den dos na aña 930 promé ku Kristu. El a splits den dos. Den nort, el a bira reino di Israel ku e siudat kapital Samaria, i den zùit el a bira reino di Huda ku e siudat kapital Herúsalèm. Dies tribu a forma reino di nort, Ashar, Dan, Efraim, Gad, Isashar, Manase, Naftali i Ruben, Simeon i Zebelon. Dos tribu a forma e reino di zùit, Huda i Benyamin. Levi no a haña teritorio p'e mes, el a haña hopi siudat, pero e no a haña un teritorio pa e mes por bira doño, paso Dios tabata ta nan herensha. Nan a ser apartá pa sirbi den tèmpel, pa asina ei por a sirbi den tèmpel pa hasi músika i alabansa i adorashon. I Jozef tampoko no a haña un tribu su mes, pero su dos yu hòmbernan sí, e tribu di Efraim i e tribu di Menase. Asina Jozef ta haña un dòbel porshon di tereno pa e promesa di Dios wòrdu kumplí, ku Efraim ta bai bira un reino importante di Huda. E rei di e reino nort ta bira rei Jeroboam i e ta e liña di David te na Hesus. E rei di e reino sùit ta Rehoboam i despues ta bira e yu di Rehoboam ku ta Abia. E lo reina e trono di Huda. Samaria, Galilea, Jeriko, siudatnan konosí, tabata siudatnan den nort. Herusalèm, Hebròn tabata algun siudat den sùit. Rònt di e reinonan aki bo tabata tin diferente reino, imperio i tribunan. E imperio di Asiria nos ta haña mas den nort. Tambe bo tabata tin reino di Amon, Moab i Edom, i e estado di filiseonan ku tabata ta ataká konstantemente e pueblo di Israel. I tambe bo ta haña algun tribu manera Arabu, Nabatú i e arameonan. Salmo 80 ta kuminsá ku un súplika, Israel ke kambio. Ora Dios ta furioso, esaki ta hasi hopi doló den nan alma, den alma di hende. Dios tabata ta furioso ku e pueblo, nan tabata ta den desobedensha i den kaos sin tabata ta ke yudansa i nan no tabata ta ker a kombertí. Desobedensia pasobra nan a kuminsá ta adorá otro diosnan i laga otro pueblonan mengua den nan pueblo. I ora nan a sinti ku Dios a rabia ku e no tabata tin e promé lugá mas i no tabata yuda nan mas, nan a kuminsá resa pa pega mas na Dios. Profeta Ahia di e siudat Silo tabata profetisá riba e futuro di Israel. E pais a konstituí riba seru di Sinaí ku e 12 tribunan komo nashon i a haña nan reglanan di Dios komo pais, e Dies Mandamentunan. Samson, Gideon tabata dirigí e tribunan komo hues. I despues e pueblo a pidi pa un rei i nan a haña nan promé rei, esta rei Saul. Despues di Saul a bin David, i David dor si deboshon a haña e promesa di Dios ku su desendientenan semper lo sinta riba e trono. Hesus ta di e liña di David i lo sinta riba e trono pa semper. Despues di David a bini Sálomon i despues Rehobeam, i einan e pueblo a kuminsá tuma desishonnan robes i no a tene kuenta mas ku Dios, ku Dios su outoridat i ku reglanan. I asina ei a yega na e kiebro di e reinado di Israel. Ahia a profetisá dos kos, e kiebro di e nashon i e destrukshon di Jeroboam. Sálomon a desobedesé Dios dor di kasa ku hopi muhé pagano di otro tribunan, di otro nashonnan, di otro paisnan ku no tabata ta adorá Dios di Abraham. El a bai traha tèmpel pa e dios falsunan aki tambe di e muhénan pa asina ei satisfasé nan, i asina ei algun di e israelitanan di mes tambe a kai den e trampa pa bai adorá otro diosnan. I esaki Dios no a keda kontentu kuné, paso idolatria tabata ta e kousa e kousa di e kiebro. Jerobeam mester a keda fiel na Dios, pa e legacy di David tambe por a sigui kana kuné tambe meskos. Den e siguiente parti nos ta ban sigui tende un tiki mas. Have fun with the journey!